Mwaramutse abandi nabo mwiriwe, nizere yuko mumeze neza muherereye hose. Kaze muri baho ibiganiro bibatumirira kubaho kandi ni ibiganiro mutegurirwa na Nathalie na Olivier ingenda mubaha. Baramutse Ndabaramukije mwese abadukurikira. Ndashaka gushimira n'abantu bose bamaze iminsi batwandikira, baturemesha, baturungikira ama audio n'amaenseignement adukurako cane, kandi twumva vraiment bafata umwanya ukwiye kudugurira imitima yabo. Imana ibahezagire cane gose. nukuri, Imana ibahezagire, Imana ishimwe. Nongeye gushimira witwa Jodine niwe yatubwiye ati iyo utangiye kuramutsa abantu n'ivyo hari igihe usanga wamaze umwanya aho utaduhaye Nathalie nawe ngo turamutse. Imana ibahezagire. Twarababwiye yuko hari ivyo tugenda turameliora kubera ama feedback muduha, nico gituma nagomba kubabwira ntimwitinye kutubwira hari ico twokungura, kuko natwe turi igikorwa kikiri chantier kiriko kirakura buke buke, ariko tuzi yuko ico Uhoraho yatanguye ari we azogisozera. Rero nukuri Imana ibahezagire. Nagomba kwibutsa abadukurikiye ubwa mbere canke abaza kuronka iyo audio ubwa mbere, nagomba kubabwira yuko ibiganiro vyacu vyitwa baho kubera iki? Kuko Yesu yiteze yuko ubaho. Ijambo ry'Imana aravuga mu butumwa bwiza bwa Yohana ikigabane c'10 ku murongo w'10 ngo yaje kugira ngo intama zironke ubugingo kandi ziburonke busagutse. Mbega iyo waronse ubugingo haba hasigaye iki? Haba hasigaye kubaho. Ubaho wagukiwe, ubaho widegemvya, ubaho mu munezero kandi ukabaho mu mahoro. Mbega ikibazo nagomba kukubaza wowe uriko uranyumviriza uyu munsi, kuva warakijijwe uribuka wa munezero wabayemo? Mbega uyu munsi niwo ukirimwo? Kuko Yesu aragomba yuko chaque jour tubaho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo banyizera ngo imbizi z'amazi y'ubugingo zizokuburuka ziva mu nda yabo. Ndagomba kubabwira yuko umunsi wose ubayeho ubabaye ni umunsi wose Satani aba akwivye, kuko Yesu yagomba yuko ubaho uri umuntu ari epanoui. Kandi nagomba kukubwira ngo iyo ubayeho wuzuye umunezero, iyo ubayeho wuzuye amahoro, iyo yonyene ni témoignage ituma abantu babona yuko uri umuco uriko urabakira. Ni témoignage ituma abantu bumva yuko uri umunyu uriko uratanga saveur. Imana ishimwe. Rero kaze muri baho, turiko turavuga ku vyerekeranye n'ibikomere vy'umushaha. Ibikomere vy'umushaha ndazi yuko hari abantu rimwe na rimwe bahora bavuga bati oya ko mukirisu vraiment ivyo bikomere vy'umushaha ku bana b'Imana, ku bakozi b'Imana, ivyo ntimwobiha n'ikibanza, nta n'ikibanza mwobiha. Ariko ikibabaje nuko nagomba kubabwira ngo ivyo bikomere si bigendera nko ku mubiri bigaragara, ngo amasaza dume kubibone ngo kikurya ucumve, ariko kirafise ingene kiza muri wewe kikakudeforma ku buryo mu migenderanire yabo mu bana, yabo mwubakanye, yabo murera, yabo mukorana mukoresha, usanga ibara ryaraguye kubera nawe utiranda konte y'icabaye muri wewe. Rero mu misi iza tuzovuga turiko turadevelopa bien sûr kuri ibi bikomere vyose uko ari bitanu tuzobivugako, ariko tuzofata n'umwanya mu misi iza aho tuzovuga par rapport ya temperama yose yakozweko n'igikomere, ingene umuntu usanga vyamuhinduye muri temperama yiwe. Rero nagomba kubaza Nathalie kuvyo twariko turavuga la fois passée, turiko turavuga ku vyerekeranye igikomere c'ukurenganywa. Ikibazo rero ndiko ndiyumvira, twaravuze ku vyerekeranye na masque umuntu yakomerekejwe, yarenganijwe, iyo masque yambara. Twarabonye yuko c'est le masque de la rigidité, canke uburyo bwo kuba umuntu akanye, umenga aratimvye, umenga yashishwe, umenga nta bigumbagumba. Mbega iyo masque woyidusigura gute? Mbega kubera iki d'abord dukunda kuvuga ivya masque?
En fait iyo umuntu ariko ariyumvira ariko aravuga ku bintu vya masque mu majambo make burya umuntu kenshi bambara ama masque canke amakwira canke ikintu cose gifuka umubiri kugira banyegeze ikiri inyuma. Rero iyo masque ico kintu gifuka kinyegeza igisanzwe kiri inyuma. Urumva hari igihe ubabaye uri sensible wanka kwerekana ikingene bimeze. Rero mu majambo make uwakomerekejwe no kurenganywa ariyambika masque mu maso ituma en fait anyegeza ko indani ari très sensible. N'umuntu umenga arakanye, n'umuntu umenga arameze nk'amategeko, n'umuntu umenga ari perfectionniste. Rimwe rimwe uramiravye umenga ahubwo ashusha nk'umu melancholique. Abantu benshi barabavuga ati je numva sinditora neza, je numva umenga ibwira ndumusange mugabo hari ibintu byinshi nisangamo ngasanga n'umu melancholique. Kuko rireje kubivuga tuzobivugana neza igitandukanira hagati y'igisebe kiba catewe n'ibi bintu nibi vyo kurenganywa vyo gutabwa no vyo guhebwa na tempérament yawe ngene imeze vy'ukuri. Rero iyo masque umuntu yambara ni masque iturinda. Ni nk'umuntu yakomeretse, iyo umuntu yakomeza na cicatrice urumva iyo cicatrice iranagumye kenshi uzora ibigumye kurusha umubiri usanzwe uhari. Ariko ntibisigura yuko ikiri musi ya masque bambaye kuri ikiri musi y'iyo cicatrice yugo urukoba rwakomeretse hatabuzima bwo buhari. N'umuntu aba afise vy'ukuri ari afise sensibilité, aba yarababajwe, aba yarahonywanzwe, aba yarenganijwe. Ariko rero akaba yarize yuko gushira habona ibigumbagumba vyiwe ataco bizomufasha. Urumva rero uwo muntu yakomerekejwe no kurenganwa aranyegeza ibigumbagumba vyiwe. Ntashaka kubija habona, ntashaka kubabona ko ari sensible. Vy'ukuri n'umuntu mama avuga ati umuntu arakanye vraiment ya mashishwe umenga ikintu akora no kugira yerekane yuko ata kintu kimunyiganyiza. Ariko biramunyiganyiza cyane nuko gusa atabikwereka. N'umuntu indana buyona arapfa gahwera, ariko yarize yaraciye mu buzima bumwereka yuko ukwambura ukoshira habona ibigumbagumba byawe ahubwo hari igihe bikubera faiblesse. Hari igihe rero umenga bibona nk'intege nke ati nta kwiriza baca baguhonyanga. Isi iragoye ifu gukomera baraguhonyagura nyene. Urumva umuntu yarenganyije aca imenya kuvuga uti uba ugendera mukuru utagendera mukuri barakwica. Rero nyegeza ikiri bwina wige kwibeshaho. Esko ni bibi kumenya ko abantu batameze neza n'ivyo. Ariko ikibazo nuko beneda gukomereka ni twese turakomereka kandi tuzonakomereka. Kandi n'abana bacu turera tuba turizigira yuko batakomeretswa no soma na twebwe akaba badakomeretswa nabo hanze. Ariko ivyo bintu ntibishoboka, ntibikunda. Ikibazo si ugukomereka, ikibazo ni ukuguma mu gikomere. Ni ikibazo ni ukwemera yuko ca gikomere cy'infecta ukamenya ati ndababaye ndababaye ngenje kwa muganga mana mvura hewe hariho ukuntu ndabibonye. Umuntu abare mana ntahure yuko abantu bose batameze nka Olivier nkomerekeje. Urumva nkamenya yuko kuko maze kumubona ko Olivier nkomerekeje yuko ari kuko kenshi twabonye yuko ugukomeresa ugutuma uje mu kurengana umuntu ari hejuru yawe aho représente l'autorité. Si Olivier représente l'autorité yamponyanze bisigura ko autorité zose aho zizomponyanga. Donc acusanga uri kuragwana ukibaza uti ariko iyo maze gukiruka vuga toya ikibazo cari Olivier, ikibazo ntiyari autorité yari gicapo. Ariko Olivier ntaserukire abantu bose. Wow, ico heje kuvuga uriko uravuga kuri masque abantu kubera iki bambara masque. Wavuze yuko bambara masque kugira bashobore kwiproteja, kwirinda, kwikingira se ni novuga n'iryo jambo rikwiye. Abantu barambara masque kugira ngo bashobore kwikingira. No kuvuga kenshi iyo turiko turavuga iyo masque ya rigidité canke ya froideur yuko nkaho umenga umuntu yatimvye, umenga nta kwerekana ibishobisho. Hari abantu bameze uko. Rero iyo umuntu abaravye rimwe na rimwe hari avuga ngo aba bantu barirata, aba bantu barishima. Hari n'igihe tuvuge n'umuvuga butumwa, tuvuge n'umukinyi, tuvuge n'umukozi mwiza, niyo ugiye kumushimira ukamuha compliment
nukuri arashobora kukubwira merci mugabo ukamenga nta kibanza yabihaye si kuvuga ko bitamukozeko no byamukozeko ndazi yuko muri mwebwe abadukurikira hariyo abantu mukorana n'abantu cyangwa mubana n'abantu cyangwa muzi abantu umenga yarashishwe rimwe na rimwe hari abantu bubatse n'abantu nk'abo cyangwa bafite abavyeyi nk'abo cyangwa donc rimwe na rimwe wibaza uti akwabo kugira icyo ndamubwiye akwabo kumushima akwabo kumenga vyose umenga ni nk'amazi aguye ku mababa y'imbata umenga ariko aratemba umenga ntacyo ariko arakora ariko nagomba kubabwira ngo burya iyo masike bambara igomba kumera novuga nk'umuryango baba bugaye donc baravuga ngo ninayikura ni ukuvuga abaza kungirira nabi baraza kuba benshi barashobora kunshikira barashobora gusubira kumbabaza mwibuke kunkora mu nkovu wa mugani utwamye dutanga w'abarundi ngo igiti ntigikora mu jisho kabiri ofete nico yavuze Natali kujya twari twabivuze yuko ico gikomere novuga umuntu agiterwa ico kurenganywa agiterwa n'umuntu novuga ari mu rwego rwo hejuru rw'uburongozi no kuvuga afise amurusha ipete amurusha afise icyo amurusha ubukuru kuko abantu bangana kenshi ico cyo kurenganya usanga novuga kidakomeye cyane rero hariyo umuntu yakomeretse muri ubwo buryo uca usanga umuntu apojese nimba yararenganijwe n'umupasitori uwo muntu nagomba kukubwira niyo uvuze iryo zina ngo ndagomba kuba pasitori bene data umenga umukoza ahantu aca agerageza kukudekuraje ati ibi bintu urumva niyo upfuye kuvuga iryo jambo ngo pasitori cyangwa umukozi w'Imana urumva yo aba yumva muri we amerewe nabi urumva donc nuko nagomba kuvuga ni ico kintu usanga rero ingorane y'ibikomere iyo turiko turavuga ibikomere vyo mu mushaha ni ibintu binyengetera rimwe na rimwe novuga muri parti ya cerveau yawe iri conscient ugasanga umenga ntuvyibuka mugabo ugasanga vyaranyengetereye muri subconscient yawe ugasanga amareaction mwamwe niyo uriko urakora mugabo ntiwiranda konte yuko muri wewe wanyengeterewe byashitse indani akarorero haba ntanga cyane cyane nko mu ishengero hari igihe umuntu ashobora guhura nk'abantu bita abakozi b'Imana batari bo canke ugasanga bakoze utariko ugasanga ho hageze nk'abaprofete abavugishwa Mana yo mwijuru umutima ukakuvamo ukavuga ati jewe nta muvugishwa n'umwe nzokumviriza kubera narakomeretse bigatuma n'umuvugishwa bukuru ubuvugishwa buvuye ku Mana udashobora kuvumwiriza kuko wakomerekejwe n'umuvugishwa ukaca usanga wanse bose urumva ese ko gukomereka ugakomeretswa n'umuvugishwa umwe birababaza bien sûr birababaza ariko ushobora kubikuramo ibintu byiza mu gihe umaze kumenya ingene abo bantu bafunction ingene bakora kugira ntuzosubire kugwa mu mporero nk'imbere ariko nibisigura yuko abantu bose bita abaprofeta n'abana babi urumva ntivyari bibi ariko kenshi ari ibintu bituma udehubukigwa ushishwa wumvise ico kintu cerekeye aho hantu wababaye aho wakomerekejwe muri injustice kandi rero igituma twinsista tuvuge binye nuko nagomba kukubwira ngo tanke utarakira ico gikomere nagomba kukubwira ngo usa n'umuntu novuga usa n'ikamyo itwaye ico gikomere ugenda urakirivra aho uciye hose ni ukuvuga nimba urarenganijwe ukaba utarashikana Imana ikuyobora ngo igukize nukuri umutima wawe ngo usomoze umuti ngo ishobore kukurestora nagomba kukubwira nawe wirotuva uri muri position aho usanga uriko urarenganya abandi rero ikindi nacyo tokongera ko nuko abantu barenganijwe usanga icyo nashaka kongereza ko imbere y'ikubandanya hariho kuko urahava uvuga uti none Natali je nararenganijwe none ushaka kumbwira ko mpora ndenganya abandi kandi byarambabaje umuntu avyumviriye uri ivyumenga n'ubusazi ariko nk'iyi example natanze y'ubuvugishwa urashobora kurenganya umuvugishwa bukuri ukamufata nabi ukamugirira nabi ukamubabaza ukamukomeretsa nk'uko bagukomerekeje ugasanga uramututse cyangwa nico ni gikomere donc
ico wanse nico uhejeje gukora kandi ukagiha justification ukavuga ati non j'ai raison oya tu n'as pas raison non hari uwakoze ikosa ariko bose ntibabikora byose ico nashaka gutanga example kuri ico kintu. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe n'ivyo burya umuntu atanga ico yahawe kandi rero kenshi ntuvyiranda konte ariko abantu bagukikuje nibo babibona kuko twarabonye Nathalie yari yakivuze ko gatoyi nuko abantu bakomeretse ikintu baratinya novuga toute forme d'autorité isa niyabakomerekeje sivyo ni ukuvuga rero bobo iyo turiko turavuga masque bambara ni masque ituma bifuza kuba muri position aho bakontrola kuko bumva yuko umenga bari muri insécurité mu gihe bari muri position yaho baba contrôle nico gituma uca usanga ari abantu kenshi bagerageza gupinga cyangwa bagerageza kuba muri sinzi ko yita sendika ntibaba bagwanya iminsi yose ariko kenshi hari igihe rimwe na rimwe baba bariko bararondera la justice donc umuntu yarenganijwe umenga ijuru rimuhaye mission umenga il est doté d'une mission yuko amarenganura abantu bose. Hariyo abantu nzi barenganijwe donc baca biha komisiyo kwiga droit urumva cyangwa bakagerageza gukora ma ONG usanga arondera kurenganura abandi kuko bavivye iyo injustice mbega ni bibi oya haba namba ahubwo ni vyiza cyane kuko niyo uri kuravugana n'abarenganijwe barumva kuzirangaje yabo barumva yuko ivyo uri kuravuga sivyo wize wasomye mu bitabo gusa bumva yuko uri kuravuga ikintu c'ubuzima bazi batahura babayemo kandi iciza c'Imana nabonye dukoresha muri sfere twakomeretsemo none erega Imana nkunda kubibwira Nathalie nawe yaba yabinyibukije nkunda kumubwira ngo nata erega Imana ntitrisha ntizoja kukubwira ngo nuhoza amarira y'abarize utazi kurira ico arico nuzoja kubwira ngo abantu bareme abantu barenganijwe utarenganijwe kuko wosa n'uriko aravuga ibintu wize gusa wasomye mu bitabo ariko nk'uko Yohani yigeze kwandika ariko aravuga ku vya Yesu ati ic'amaso yacu yiboneye ic'amatwi yacu yiyumviye ic'amaboko yacu yikorakoreye ngo ico natwe nico tubabwira natwe Imana igomba iminsi yose kudushira muri position aho tuvuga from experience aho tuvuga bivuye mu vyo twabayemo aho tutavuga tukamera nka ba bantu b'i Samariya babwiye wa mugore yahura na Yesu kwiriba bamaze ngo hamaze amajoro abiri mu nyuma basubira ko wa mugore baramubwira ngo buri tumwizeye kuko wamutubwiye ariko nuko twamwiyumviye twaramwiboneye natwe twaramwiyumviye mu yandi majambo aho waciye muri ivyo bikomere Imana ikagukiza uravuga uti ndazi ivyo mwabayemo ubu nanje ndashobora kubafasha rero nk'uko twari twakivuze n'abantu usanga rimwe na rimwe batinya autorité cyangwa bafitaniye une mauvaise relation hamwe n'abantu bose bari muri autorité kuko yaba yumva yuko autorité iminsi yose irepresenta danger ije kumumara ije gusubira kumurenganya ariko nagomba kubabwira bene data burya ikintu ca autorité cyashizweho n'Imana kuko niyo Bibiliya iriko iratubwira ivy'Imana harimwo hierarchie harimwo autorité reka tuzobibandanya muri audio ikurikira. Imana ibahezagire mugire ijoro ryiza abandi nabo mugire umurango mwiza amen.